Añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan. Awe atrobe tur esnan ku ta sigui nos dia di 94.7 Voz di Boneiru i nos tin ku bisa tambe tur esnan riba tur e plataformanan ku e for parti aki di e programa aki ta yega sigur sigur rònt mundu ku nos tin ku bisa. I awe ta awe atrobe nos ta ei pa nos duna mas informashonnan posibel manera den e forma komo a ta bini semper manera mi ta bisa ta trese dilanti i esei awe tambe nos tin hopi informashonnan ku nos ta haña i kasualmente mi tin algu mi tin kombersá riba djele ku awe mi a topa ku e persona ku a bini pa e asuntu di e mes tennis di mesa ku kosnan ei. Nos tin otro kosnan mi ta kere di futbòl lokal awe ta ken nos tin awe ta un Feli? Awe nos tin wega tòg? Si? Nos esei nos ta bin ku un bes aki pa nos oyentenan tambe. Anto for de rest riba futbòl lokal nos no tin masha kosnan ku ta susediendo laga bisa ku ta yama di hopi atenshon nos ta mira e lista kinan ta. Oh, awe ta wega tremendo nos tin ta Real Rincon contra di ekipo di Estrellas di Norte Saliña. Ta dos ekiponan ku sigur sigur nos tin ku bisa ekiponan di herarkia i awe nos por mira nan dos enfrenta otro atrobe i nos tin ku bisa Dios laga nan hasi máksimo posibel pa nos haña bunita futbòl i ku esun ku meresé esei lo sali esun viktorioso, pero nos hendenan mester sali tambe pa nos ban wak nos weganan, bo por skucha via Bos di Boneiru ku tur e kosnan ei, pero lo ta mas bunita ku bo presensia nan pasobra lo bo yuda tambe den e parti finansiero ku tin ku ta nesesario sigur pa e kosnan por sigui kana mihó pasobra A yega e momento ku nos sa ku esei mester di djele den djele, pero di primeramente parti deportivo mester prevalesé, tur ta prepará bon i tur loke gana, pero esei awenochi nos ta wak enan. Dus tur hende awenochi ku bo tin e tempu bai Rincon i bai presentá e wega, kòrda riba e kaminda, kore trankilo i Tur e kosnan ku nos sa ku no tin mester ripití nan mes, nos sa presis ta kiko nos mester hasi pa nos ta un bon siudadano i pa nos kuida nos mes i kuida nos semehantenan tambe huntu ku nos. Mi tin otro un partisipashon di Erika, kaminda Erika ta bisa ku e ta wardando tur deportistanan awe sigur sigur na Jive City aya na Sorobon den karera di Mitar di tres mas o menos, pasobra e programa ta cuminsa tres or pa bay ariba, mi ta kere den carera di un ora, un ora y algo na y mas e ta e programa ta dura, dus e ta verwagt tur deportistanan aya na Jive City cu ta keda na Sorobon, mas tarda mitar di tres ora bo ta ayina na pa tur cos cana segun e plan y segun tur cos mester bay adilanti. Y esai ta e parti di participacion cu mi ta tin cu ta hopi importante y nos ta corda como a papia den siman aki dos tres bia riba e parti di e deporte di tennis di mesa. Mi tabata tin e suerte cu mi aborate mi a bin un tiki trimpan y mi a sinta canta awa na playa pabou aki na na bani wafi piscador aki bou nan bou di palo na cas di defunto Fechuri nos tin cu bisa cu Nelly Cranen y aynan hopi biaha ta manda e tempo cu mi ta den playa tambe mi sa sinta hopi den playa combersa cu hende mi ta tin den parke Wilhelmina y mes mi tabata yama e parti paden mi kantoor. Anto e parti pafó mi ta sinta riba e pòpinan ku nan tin kanta e kaminda ei. Ainda tabata mi drive thru, mi tabata haña informashonnan, tin hendenan ta buska informashon, tin hendenan ta buska kos. Hopi bia mi a bisa, mi tabata eigenlijk e promé city inspector di Boneiru, pasobra ainda mi a topa masha hopi hende mes den kasi tur parti di mundu. I awe mi ta tin e grato posibilidat tambe ku Mi ta mira un meneer ta kana ta bini bou, e ta kana e ta wak laman ku kosnan ei. Despues el a bira bin serka di mi, el a puntra mi ku. Mi ta comprende spañó, mi ta kuminsá mas o menos, mi ta purba. E ora e ta spliká mi si ku e ta gusta e lugá, e lugá ta masha bunito. Mi di ku bon, ta traha akinan, turista bo ta? E di ku mi no. Ayer kasualmente el a yega aki na Boneiru i ora ku el a menshoná mi su nòmber, mi sinti a bai mesora riba e lokenan ku mi a trese dilanti di e parti di deporte di mesa pingpong. Lugar e meneer aki ta e meneer ku nan a bin kuné, su nòmber ta Carlos Hernan Bolaños. Anto e ta bin di Pan America Development Manager e ta i e ta basá riba e parti di mesa di nan bisa na ingles akinan table tennis for all and for life. Dus esei ta e lema ku tin riba e kos ku el a duna mi di djele i nos a sinta kombersá el a sinta kombersá sigur un Bo bisa kasimente un binti minuut segun ku mi riba henter su trayektoria ku su kosnan i e ta masha interesante loke nan kila konta mi. Anto kosnan aki ta bunita ku nos por trese nan dilanti. So ami ta un hende ku hopi bia mi tin e suerte ku mi ta topa ku hendenan aki na Boneiru, hopi hende aki na Boneiru mi a konosé ku a yega kinanan di otro paisnan i kasi di Tur rasa i gremionan ku nos tin na Boneiru aki. I no awor aki so, hopi so for di un sinkuenta òf mas aña atras na ei. Dor di esei tambe mi tin hopi informashon i konosementu i bagashe di e tipo di hendenan. Dus bo bin bek riba Carlos Snart Bolaños aki, e ta un, el a splika mi ku e ta un, kono se bisa, un kubano. Pero ku a sali for e Cuba bai biba, si mi ta ekivoká, na San Salvador, mi ke sa, unda kaminda el a bai biba. Anto ainda el a sigui desaroyá den e asuntu di tènis aki, ku el a bira un grandi tambe den e parti aki. So e ta traha pa e Pan America Development Manager e ta. Anto ta un di su kosnan ta sigur ta mesa tènis di mesa, dus pingpong. Anto nos a kombersá, el a sigui bisa mi, el a biba en el a desoreá bai i nos a papia hopi over di e sistema kon bo bisa e desaroyo di deporte ta, den kaso e ta bisa di tènis, pero el a bisa mi i ta bèrdat tambe kaminda ku e desaroyo di Deporte den mundu ta algu masha esensial ku ta bai riba hopi kosnan, pero tambe el a papia over di parti di deporte en general ku el a bisa awendia, awendia un kos ku mi a bisa bia pasá tambe mi ta hama riba dje tur ora bai ta kondishon. Bo no por hasi nada den e bida aki, den e kaso ku nos ta papia di deporte, nada den e bida aki si bo no ta prepará físikamente bon i ku bo ta teniendo kuenta ku otro kosnan. Bo mente, bo mente, bo deseo, bo performance, tur e kosnan ei ta haña mas balor ora ku bo kondishon físiko ta bon. Esei ta kita afó ku tin hende ku por tin nan, laga bisa nan, bo bisa ya nan defektonan, nan desabilidatnan ku nan por tin, pero bo por desoreá hopi kos. Pasobra hopi biaha nos ta mira manera den landamentu. Mi ta kòrda esaki mi a mir'el mes na Colombia, a mir'el na Francisco Girardot i na e ku bo bisa e kompleho grandi di deporte aya na Colombia, Medellin. Kaminda bo a mira hendenan deshabilitá den landamentu, sigur sigur ku falta por ta un parti di nan kurpa físiko, pero ku ta hasi tremendo trabou. I mi a mir'é tambe riba dokumentashonnan ku nan ta pasa hopi biaha Riba e asuntunan anto ta mira tòg kon felis e hendenan ki ta hasiendo nan deporte preferí i tòg ku nan desabilidat pero tremendo, tremendo, tremendo sigur. I asina tin hopi di e kos. Dus bo ta mira ku e parti físiko ta hunga un ròl hopi grandi. I e tambe mi ta kere ke lo ta un un fiel fanátiko di futbòl, pero sigur e tin su ekipo tambe ke ta apresiá ku ta Real Madrid, pasobra el a skohe, el a papia over di Real Madrid, el a bisa mi, bo ta mira ainan tambe bo ta misa hopi bia e ekipo di Real Madrid ta logra kosnan kaminda ku bo bisa ku sigur gana weganan ku hopi hende ta bisa si nan ta tin suèlte òf ta kiko ku tin, pero E ta pasá riba e parti físiko di e hungadónan ku nan ta traha hopi duru riba djele. E hungadó laga bisa ta un talento, pero no ta un talento grandi ku ta lusa, pero si e parti físiko, anto esei ta e kos ku ta ku bo tin ku bo por resistí un wega di nobenta minüt. Plus bo mester por resistí tambe un 30 minuut mas extra riba esei. Dus e manera aki i m'a papia ku nel i m'a m'a hañ'el tambe ku den un programanan siguientenan si ta posibel ke ta kinan ainda ku nos lo por hañ'é tambe aki na Bos di Boneiru pa e asina e papia i duna su informashonnan balioso ku e tin i el a el a sorprendé mi un tiki tambe pasobra e di ku mi si e tin un programa na un emisora, pero e emisora ta un otro emisora mi ta kere, mas laat aki aki rato, pero ainda tambe nos lo por scucha, pero loke pasa ta cu casi sigur mi ta bay of mi ta garantisa cu mi ta bay trece den e programa aki na Voz di Boneiru tambe pa e duna su parti na nos Oyentenan, anke ku el a duna hopi kaba, pero e ta bai sigui aki nan e ta plamia un tiki mas, e ta bira mas konosí sigur pa nos hendenan ku ta interesá den e parti di e tènis di mesa aki ku nan por akudí tòg na su trainingnan ku e ta bai duna, e trainer duna training laga bisa tantu pa esunnan ku ta aktivamente den e parti ai, pero tambe pa e entrenadornan di e partinan teorétiko. Bo bisa di management y di anda cu e sistema di, den e caso aki, e disciplina di ping-pong. Dus e disciplina di deporte di mesa kinan cu ta ping-pong, tafeltennis, table tennis, loke cu nos ke yam'é den diferente idiomanan, pero pa nos idioma e ta conoci bo di traduciel deporte, dus tennis di mesa. pero konosí públikamente pa tur hende komo Pimpon. Mi ta kere Pimpon lo a bini dor di ke bala ta dal pin bai bene i abandoná. Asina el a haña e nòmber ei den boka di pueblo aki na Boneiru komo e deporte di Pimpon. I mi ke sigui elaborá tòg riba e partinan, laga bisa manera ayera mi a trese dilanti ku tabata tin hopi reakshon maña. Ta tin persona ka bini serka mi mes na kas i ku a rekordá mi hopi kosnan ku nan a pasa tòg huntu ku mi ku otro muchanan pegá ku mi kas ei riba e stupi dilanti di kas di e tereno ku nos ta yama ántes AMG i nan. E kosnan aki ta bon pa bo trese nan dilanti pasobra nan ta yuda refreská i nan ta pone tambe ku hopi hende Laga bisa casi hopi cos pa e lugar aki cu no nunca no ta trece laga bisa nan no ke tampoco nan modi bisa pero bo tin cu trece nan toch un tiki den spotlight pa nos no lubida riba nan stempel. So tin hopi hende grandi aki na Bonaire casi hopi den deporte esaki ta un parti di deporte e programa aki ta. I so e ta basá hopi tambe riba e parti di deporte rei ku ta futbòl, ku nos a ehersé hopi kinan, pero nos tin ku kòrda ku tin hopi, hopi, hopi mas deporte ku den último dékadanan aki sigur a lanta i a bole kai. Tin e deportenan ku a lanta for e tempu di futbòl tambe usa manera kòrfbal, bo ta bisa kòrfbal, e ta unu sigur sigur ku tabata Laga bisa despues di di futbol ta uno ku foral e hende muhénan tabata ehersé hopi e tempu ya, pero tambe ka kai sierto temporadanan el a bolé lampa i awor ki tòg bo ta bisa e no ta ei den tanti. Pero tin un deporte ka bini si na su lugá ku ta hopi aktivo ta e deporte di bolas kaminda ku akinana bo ta haña ku Tantu e hende muhé komo e hende hòmber, tantu hóben komo hendenan mas adulto ku ta partisipá den djele, pero esei ta esun ku a tuma i asina nos ta biniendo hopi mas. Últimamente ke a bini ku un señora Dortalina aki, mi ta bisa Dortalina su fam kasá mi no ta kòrda, pero el a bini kuné sigur na Plaza Chico Gula i nan a bini ku e sistema di un wega di mens erger je niet. Anto ku e adultonan no hende na riba 60 aña na i sigur sigur por partisipá den djele ta un kos hopi great mi ta haña hopi great anto e ta bira paso bo ta bib'é bo no ta bib'é riba e papel so ku kosnan ei pero bo ta bib'é físikamente mentalmente bo ta partisipá bo ta un di e piesanan Den e parti di e deporte aki den e forma ku nan a trese dilanti aki i mi ta kere ta yuda nan tambe físikamente, aktivamente, mentalmente ku ta e lokenan ku nos mester sigur ora ku nos edatnan ta kuminsá subi i sigur ku sierto kosnan ku nos no por evitá pero malestarnan ku ta bini tin un malestar sigur. Ku e kos ku mi ta haña ta masha bon paso ora bo tin kontakto ku hende bo ta desaroyá tòg, bo ta keda den movishon, bo mente ta funshoná, anto e ta bira mihó. So un kos grandi no ku awor kiso pero ku ta eksistí awor ke lo a bira hopi mas tantu dor ku E tempu a pasa bai, tempu a bira asina moderno, tur hende, sigur nos hobennan i esun adultonan, nan ta hopi bia bo ta haña esunnan ku ta birando grandi, subi sesenta añanan ke bai ariba, hopi bia nan ta den soledat. I soledat ta algu ku ta traha sigur sigur riba tur parti di e ser humano, e ta kuminsá fo'i su mente, sigui bini abou e ta traha riba e físika, E ta traha riba tur su parti nan su organonan y e ta haña cu hopi bia nos ta bay atras, vooral mentalmente. Ultimo temponan aki e cos aki ta prevalece masha hopi mes, masha hopi, y ami ta pensa ma atende cu e cos aki hopi bia cu hendenan tambe sinti, mi ta pensa cu hopi bia e ta parti di e soledad cu nos tin. Ku m'a mira diferente hende, m'a mira un ruman di mi sigur. Anto nos a papia hopi over di ku el a bisa soledat ta mata, soledat ta kaba ku hende. E ta bèrdat, si bo no tin konekshon, anto tin un hende ta papia ku mi tin ora biaha i ta bisa mi, Erdy abo kon ku bai bin bo ta aktivo, bo ta sali move manera bo sa move antes mas debí na bo pia, pero bo ta papia, bo ta konektá ku hende. I tin hende ta bin serka di bo ta bishita bo. Pasobra esainan tur ta tene nos den e kondishon ku nos ta, no bisa so nos ta konta, pero ku nos sa ku nos ta keda den movishon i nos ta keda al tanto di kosnan ku tene. Pero shownan e parti ei ta un parti hopi ferfel, e parti di soledat. Mi ta kere ku nos tur tin Algun granito pa pone a seca. Sigur nos famianan, nos cu ta yunan, cu nos tin nos grandinan ainda na bida, corda semper bishita nan pa yuda nan tambe den e parti aki. Dus, ahi bo ta mira cu e partinan di e deportenan cu tin awor aki, e forma cu e deportenan ta bay wordo reactiva, e ta bon pa nos. Sigur sigur e parti cu mi a bisa di esun nos a bisa e mens erger je niet ey, cu nan a haci na Chico Gole, mi ta spera Ku e hendenan a gusta mi a tende tambe nan a gusta i ke kos ki lo bai sigui prevalisé sigur pa nos hendenan mas adultonan riba sesenta añanan i bai ariba ta esunnan ku por pasobra ta yuda bo manera mi a bisa den henter e desaroyo ku bo tin na e edat aki ku ta e parti físiko sigur sigur e parti mental tambe ku bo tin pasobra bo mente ta sigui den funshon bo ta kombersá tambe abilidat pa papia i kosnan ei i bo no ta kai den e E laga bisa e parti di e sena di ku bo ta sinti bo bo so, ku bo tin hende pa kombersá kuné, yu hende ta hasi kaso di bo i esei e ta bai yuda sigur sigur den e dirishon ei. I pa sigui riba e parti nei tambe mi tin ku bisa ku e meneer ku ayera ka papia den e programa ku a hasi bon esun ka bini ku e parti di e asuntu di den futbòl ei. Casualmente m'a pidiel p'e pasa cerca mi. El a pasa cerca di mi tambe ayera y nos tabatin conversacionnan hopi ameno. E ora ei m'a bin recorda, pa nos mira no m'a bin recorda cu en berdad ora cu el a conta mi tur e cosnan ei, asina tanto cos mi a recorda. El a corda e principio di, mi tin cu bisa, di e ekipo di futbol Uri. Ku hopi hende a yama Eddie Uri, nan a yama mi Steinbrenner, doño di Uri, pero a bisa nan semper no, mi ta doño di nada, loke ta ta nos tur huntu, tantu fanatikonan, hungadornan, apoyadornan, sostenedornan, tur e hendenan ei, ta nos tur ta doño di e ekipo Uri i asina mester ta tambe ku tur ekiponan ku nos ta doño di nan pero doño den un forma kaminda ku nos ta yuda positivamente den nan. El a rekordá mi hopi kos. La tèst el a trese poko nòmbernan, no ku mi a lubidá pero mi ta bisa e nòmbernan ku mester trese tòg den bo bisa den picture, no tin ki den solo pa nan pasobra hopi hendenan tin di nan Awendia ta hopi konosí, tin di nan ta rekonosé nan pasado, tin ku no ke hasiel, ya ta ta nan derecho, pero mi no ta papia aki na nan laga bisa ku nan outorisashon, pero mi ta papia le basá riba e parti di deporte ku ami a presempiá kuné, i anto ku nan si ta bisa mi, Eddie bo sa e loke a yuda nos kuné a yuda forma nos hopi bon e tempu ya nan, pasobra si bo wak e bon. E cosa que a cuinsa fe parti di Mi tin ku bisa na di Pastor Alcivar ainda e kos ei a krese mas tantu. Pastor Alcivar tambe tabata un tipo hende. E tabata un pastor, pero e tabata un pastor hopi sosial, e ta hopi den pueblo tambe i e tabata hoben, e tabata hopi mondig. Ami ta bisa di hasta un pastor un tiki No guerrero, no guerrero so, pero e tabata revolucionario. Revolucionario den cosnan hopi positivo, pero ta tin momentonan cu e revolucionarismo ke ta tin ke ta tai a pone tambe cu bo bisa e henter sistema no a gusta masha, cu despues tog A sosodé ku kuantu ku a bringa lucha pa e por a keda Boneiru tòg e tabata tin di respetá sigur ora ku a yega asina leu pa e parti religioso e tabata tin ku bandoná e pida baranka bunita aki. Pero p'e for e tempu ei Pastor Alcivar a lanta dos ekipo na Rincon. Mi tin ku konta dos ekipo na Rincon ku tabata yama unu tabata yama Atómiko. Ante otro un mi ta corda con su nomber precies tabata ta, pero Atomico con otro. Anto hungadornan di e dos equiponan aki ta e hungadornan cu despues a milita tanto den Real Rincon como den e equipo di Vespo. Y e tembe nos tambe tabata tin nos equipo di Uri, Norte Saliña tabata tin su Vera Snack, mi ta corda, y nos tabata tin tambe den Antriol pa den Playa Pabou aki, tabatin un equipo cu nan tabata yama Ham, esai ta para pa Heineken, Amstel y Miller. Anto ainan tambe tur e hungadornan di e equiponan aki a milita despues y nan descendientenan a milita despues den nos tur nos equiponan di e barionan aki na Boneiru. Pasobra, mi bisa e Ekipo di Estrella su hungadónan mayoria parti di nan a militá den Estrella, dus e ekipo di Veresnek. I e ekipo di Uri, hopi di e hungadónan di Uri ta tin hungadónan di Rincon, ta tin hungadónan di Noord Salia, hungadónan di Adriol den bisindario, ta tin hungadónan di Nikiboko i tambe hungadónan di Tera Kòrá. Ni diferente hungadónan ku despues ora ku a lanta ATC bèk ku e hungadónan ei a nos a nan a bai pasobra ora ei tabata un ekipo ku no tabata tene un ta bisa un hungadó si bo ta sinti bo na kas serka nos bo ta keda si bo no ta sinti bo na kas bo ke bai bo bario bèk òf bai den tal ekipo tambe Caminda ta habrí pa bo bai i bo no tin nada nada di duna nos bek, nada nada, no sa exigí nada pa bo pasobra e loke ku bo a duna ta algu ku bo a duna di kurason i nos ta duna bo tambe bek di kurason pasobra nos no tin mester di e parti pa stroba desaroyo di un persona o di un sistema of un organisashon. Anto, nos tin na liña, Ferry? Oyente bo ta na liña. Aha, mi ta kumbi mas di 30 aña. Sí, bo ta dal dal bai bi. Ta ibi to? Ja. Sí, bi. Eddie, un bon tardi i danki pa bo kooperashon. Pasobra ami sí ta duna bo e homenahe ku bo a sera e e buraku di di Wòti, Santobal, Cristobal, Emerenciana, bo ta sera e buraku ei hopi hopi bon. Ta duele sí ku bo sa nos wesendenan no ta apresiá, nan ta apoyá bo, pasobra tòg Mi ta ami ta sinti di kurason ku bo ta sera e burak e hopi bon. Bo a komprendé mi? Sigur, Anto sigur. bo sa kiko si mi tabata kier a puntra bo, Eddie, ku bo por a puntra Feliciano, ke kon ta bai ke final di e kopa di FFB? Mi kier tende bo ku mi ke sa ta ki dia e ta tuma luga i ta kual di e ekiponan ta bai hunga e final. Masha danki Eddie, sigui asina Dios bendiciona bo. Ok Ibi, mi ta bai trese loke a kuminsá di e parti ei. E loke nan ku bo a puntra ta ku kon ta bai ku e Kopa FB, e ta kanando su kaminda manera mester ta, e ekiponan ta luchando pa nan kai den e kuaternan ku tene i e momento ku nan kai den e kuaternan sigur sigur nos lo trese nan den boso Boneiru lo trese nan dilanti, pero awor mi ta bisa e posishonnan direktamente nos no tin nan, mi no por bai duna basá riba mi pensamentu ku mi tin, pero mi no ta na altura di nan i Feli tampoko no tin nan den su sistema, anto Mi ta kere esakinan tambe ta ora ku. Na un sistema te kete Renny ta uno hunto ku Shair, ta Shair bo yu yama? Nan lo Shair, nan lo trese tur esakinan pa nos tur haña nan mas mihó posibel. Si esei ta nan, bo pensa ta nan baby esei ta. Mi a spièrta bon kla ku riba e parti ei mi no por duna hopi komentarionan ku tin pasobra loke si ta ku mi no ta partisipá na nan i hopi bia mi ta haña informashonnan, pero informashon konkreto mi por trese dilanti. Laga bisa kon un wega por a sali enton mi por komentá rondó di djele. Pero tambe ora cu e posicionnan ta conoci na ami tambe mi por trece riba nan. Dus Ibi, danki pa bo apoyo y un bia mas mi ta bolbe bisa bo Ibi cu e asunto di reconocimento en berdad ami no tin e mester di e reconocimento cu nos ta pensa cu laga bisa hendenan laga of instancianan mester duna, no. Mi mi reconocimento mi ta hañ'el dor cu mi ta haci e trabou mi ta haci'e cu amor y cu smaak. I e rekonosementu mi ta hañ'é, bo bisa, spontaneo. Spontaneo ke men ku e hende ta yega serka mi i e ta kosa. Manera ayera mes e mucha homber ora el a yega, el a duna mi poko informashonnan ku mi ta tin di e tempu ya, pero ku laga bisa mi bagashe ta asina grandi i no lubida, 71 aña mi tin, mi ta bisa ku mi a kuminsá lubida, ta nèt loko bo papia hopi di dje ora ati, pero ku el a laga bisa. Habri un parti den mi chip ku mi ta kòrda hopi kosnan manera esunnan ku mi ta besi ta trese dilanti i mi ta sigui riba nan tambe ku mi tin ku bisa ku e asuntu dus di pastor Alcivar ku tur e bai bien esnan ku nos ta tin pasobra tur weekend sigur sigur nos tabata tin nèkoutnan pa e hobennan aki. Mi tin ku bisa tambe, pasobra tin duna Cesar loke ta di Cesar. Mi tin ku bisa den e tempu ei tambe bo bisa gobièrnu a yuda nos sigur di uri hopi bon ku su bus ke tabata tin ku ta kore ku muchi skolnan òf ku hende di trabounan. Hopi bia nos tabata hañ'el tòg na un preis hopi bunita ku nos por a bai ku tur e muchanan. Tin bia nos ta bai bai Rincon ku bo bisa 60 mucha den e bus ei formando bo bisa dos ekipo. Si hasta tin biaha te tres ekipo pa nos bai disfruta aya na Rincon di competencianan den weekend asina aki cu e muchanan aki y bo ta bai bo ta bini te a tardi anochi den un biaha pero nos ta sòru semper pa esunnan laga p'e cu ta poi nos encargo cu ta nan edad no esun laga bisa cu ta permiti pa nan ta riba caya lat nos ta sòru pa nan yega cas. Na tempu, hopi bia nos tabata manda nan i kana, tin hopi hungadó ayfó ku ta hende grandi awe, ta kana di Rincon bini Playa Blanca òf bini Antriol bèk. Anto tabata kosnan, susesonan masha dushi mes, ku ta tin nan kosnan den bia un tiki laga bisa humorístiko den djele, pero nos a hasi el ku amor i smak. I bo a mira e tempunan e mayoria parti di e hungadónan aki a krese bin. I no es aparte esei so, so mi tabata tin, mi ami ta gusta deporte semper mi bida, ma mi a bisa mi deporte preferí tabata atletismo. I atletismo tambe mi ta tin, bo bisa teamnan di atletismo òf gruponan, no team, Gruponan di atletismo ku hendenan tabata gusta ban ku mi ban kore, nos ta bai kore asina i hopi di nan tambe a yega na nivelnan haltu den atletismo i otro deportenan. Bo ta haña manera un Jamie, ami ta bisa James, James Todey, un tremendo koredó. Bo ta haña Tico, Tico Rosario, su ruman ku awe tambe ta un grandi den e parti di deporte aki na Boneiru ku ta Ai mi ta kòrda su nòmber, pero segun mi e ruman di Tico bo bisa yu di Rosario aki. I asina ta tin hopi hopi mas hungadónan, bo ta haña ta tin hungadónan. Anto den tur esakinan nòmbernan semper ku ta hopi konosí awendia ku ta bo bisa manera un Elvis Chinachu, bo bisa su ruman su ruman tampoco ku no ta mas ku ta Lando Chinachu, bo ta haña Yonchi Dortalina su rumannan Risha, bo ta haña un hungadó manera un hungadó ku a forma e ekipo p'e eigenlijk ta un sobrino di mi mes ku mi a mira un talento den dje for chikito ku ta James Finis. Asina e sigui tur su rumannan tambe otro hungadónan ku ta tin kos nos ta tin nos el bo bisa mi kai riba e nòmbernan dus ta hopi nòmber mes hopi nòmber mes ta tin den Kibrahacha nan ta tin diferente ta tin hungadónan di Rincon manera Koffie tambe Rutzel Koffie. Ruman di Nochi Koffie nan aki tur hende nan hopi hopi hungadónan di Boneiru aki ku awe ta hendenan grandi tin ku yama ku nos no ta huntu ku nos mas pero ku tur a duna nan parte na e desaroyo e tempu ei anto nos ta hasi tur e kosnan aki sin ta tin pidi niun instansia pa a yuda nos ni nada nos tabata hasi nan di nos propio boluntat di nos propio esfuersonan pa yega. Nos tin un hende na línea Feli? Oyente bo ta den aire. Ah, bon tardi Eddie, kon ta? Ta Rudy aki, Rudy Cecilia. E otro team, segun mi ta yama Atomico. Atomico ku? Ku. E otro uno, e otro uno. Ta tin goede hoop tambe. No, pero mi ke Atomico, tempi Atomico ku Pastor Acivaldo nada. Si, ta Atomico ku mi tin nan, pero e otro no mi ta kòrda su nòmber, mi sa ku ta Uri? No, Uri no. Dos di mi rincon, e hobennan di e temporada ei. Si. No, no, mi sa, mi sa ku e den mi boka, pero mi por sa ke. E ta bin, e ta bin na kaminda, si. Bo ta kosa, bo ta wak anto bo ta yama bek? Ok bon. Si, e ora danki na Rudy tambe ku ta skuchando ku ta yuda pasobra esaki tambe mi ke no shona pa nos por yuda otro ku e tipo di informashonnan aki. Mi ta kere Rudy mes lo ta na liña troe Feli. Atle ya no segun mi ta atletiko segun mi ta atle atomiko anto ku atletiko segun mi ta atletiko yo. Bon, e nomber tambe ta berdad, pero den e temporada ku mi ta papia di Atomico, Uri, Vera Snack, Ham ku kosnan ei, e otro nomber tabata Atletico. Si, no, Atletico tabata e nomber. E Klein Madaba ta un team ku ta hopi mas promé segun ami, pero Den e temporada ku nos a hunga na Rincon, nos ta kasi tur wikènt nos tabata tin nèkout na Rincon bou di tempu di pastor Alcivar na Rincon i na playa aki tambe nos tabata organisá, nan tambe tabata bini, tabata Atómiko ku Atlétiko. E dos timnan ei tabata tin di hóbennan. I nos ta sigui ora ku e partinan ei laga bisa nòmbernan ku mi a menshoná ta tin hopi hungadó ku a lanta den e tempu ei ku a pasa serka nos aya na Antriol i den otro barionan tambe ku despues nan a bira hungadónan grandi den bo bisa den futbòl sigur òf den kontienda di futbòl. Oke Iwi dal bai ku bo pregunta. Of bo remarke. Bo ta di aire Ibi, papia bo. Ibi bo ta di aire. Hallo. Hallo. Papia numa, papia numa Ibi. Si bon bon. Tende ki Eddie, e e dos gainan ku bo menta nan nombre ho, ta Tico Rosario ata ku Iron. Iron, si, si, si. E ta berdad, ta berdad. Nan ta yu, nan ta yu di Glenda Rosario. Si, cu al difunto Ali. No, si, Evi, masha masha danki toch pa e, e cos. Aki nos ta mira cu nos por yuda otro riba cierto cosnan, den caso cu nos ta recorda nos hobennan, nos hendenan cu awe hopi di nan ta adulto, cu nan tambe tin nan yunan cu cosnan cu ta participando den deporte. Hopi di nan, nan yunan a lanta. Laga bisa mi gusta deporte, sigur deporte ku nan tata òf nan mama por hasi, pero òf nan por skohe otro deporte tambe, pero esei bo ta mira ku e palabranan ku nan ta usa, haser haser deporte, haser patria, deporte ta sano, den kurpo sano, mente sano, ku tur e kosnan bo ta mira paso hopi di e esunnan ku a pasa e tempu ya. Kaminda ku ami tabata abou ta tin guia di hopi di nan i asina hopi otro hendenan tambe ku tòg nos ta duna nan un disiplina ku a yuda nan despues den nan bida ku awendia e kos ta saliendo un tiki for di mami ta kere ta pasobra e kos a menga tambe òf nan mes a laga e mengua tambe i e adelanto den mundo tambe, tecnologia den mundo tambe a haci mucha muchanan a bira ora nos haci sistema hulandes ey cu nos ta papia cu hende mucha mester ta mondag, en berdad mi ta di acuerdo cu mucha mester ta mondag, pero e mucha mester ta mondag disciplina y guia. No por laga e mucha ta disidí òf te ta papia loke ke ke òf te ta aktua i hasi loke ke ke. No, esei no ta korekto. Anto esei mi ta haña ku ta pasando awor aki, pasobra nos hóbennan a bira asina mònder ku nan ta skucha di niun hende. Un palabra a resoná mas tantu awor aki ta ku si bo ta ouderwets, kiko bo sa? Bo no sa nada. Mi bia mi ta bisa, sinta pa e ouderwetsnan ki. Mi ta kere un tin niun den nieuwe wesnan aki riba mundu, pasobra te oude wesnan aki a pone hendenan i hopi di nan a purba duna e mihó ehèmpel, tantu komo tata komo mama, ku ta nan tarea ora nan skohe pa ta tata i mama, nan tarea ta pa nan guia e posibel yunan ku nan mester yega na nele. Pero mi sa tambe e no ta pa kulpa ningun hende, Pero si nos komo mayornan mester keda duna ehèmpel, keda papia, keda ser positivo ku nos yunan i guia nan. Paso loke ku nan ta hasi den bida, bo mester sinti bo orguyoso ku bo a guia nan. Si nan skohe otro un kaminda, esei ta nan na edat grandi nan ta skohe na otro kaminda, ta nan ta responsabel. So kòrda semper, tantu komo mayor, komo hóben i loke sea ku ta, ta bo ta responsabel pa tur loke ku bo hasi den e mundu aki. Pasobra ta bo hasi, ta mi hasi elei. Si bo a disidí di mishi ku kos di hende, si bo a disidí di hasi tal i tal kosnan ku no ta korekto, ku tin bo sa muchu bon ku no ta korekto, Bo tin ku karga e konsekuensianan pasobra den e mundu aki tin sankshonesnan pa kosa e manera un palabra ku nochi sa usa hopi. Nos no ta republika di banana e ta pasa mas tantu nos ta bisa riba e parti laga bisa gobermental, politiko ku kosnan ei pero e ta konta tambe pa nos ta hendenan drechi i korekto mas tantu posibel ku esakinan. E mi ta kere ku nos ta keda esaki nan mi ta bai trece un bia mas E loke ku Erika a bisa ku so tur e deportistanan sòru pa nan ta na nan ta bon bini na Jive City aya na Sorobon mas tardá nan mester ta ainda na bisa mitar di tres pasobra e evenemento ta kuminsa tres or bai ariba ofisialmente. Nos ta keda te aki nan masha danki pa por a gosa ku nos dushi wikènt i kuida kurpanan te djaluna ku Dios ke. Carniceria Latino p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná. Tur e camaranan cu tin den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu benido der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa y purba suerte we? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad Ke mesun smak, ke mesun amor a ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon. Gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki.